没错，就是这个味道。终于等到 Spicy Chicken McNuggets 再度上架了，还看到新蘸料 Smoky Nacho Cheese Sauce 以及 McDonald's 与 Doki Doki 合作推出的钥匙扣，也太可爱了吧！让美食家庭迫不及待想入手了。只需购买 Chicken McNuggets Meal 就能以7.9块买到一个 McDonald's Doki Doki Charm， 不管是买 6-piece Meal、9-piece Meal， 原味的还是辣味的都可以。共有3个款式 ，McDonald's 经典角色摇身一变，全变成了 Doki Doki 的潮酷画风，有着萌萌的大眼睛。我特别喜欢 Grimace Doki Doki Charm 长出了 Doki Doki 标志性的仙人掌刺，尤其是把它们都挂在包上，特别亮眼。Spicy Chicken McNuggets 外壳金黄酥脆，每一口都辣得过瘾。新推出的 Smoky Nacho Cheese Sauce 有着些许烟熏和浓郁的芝士味，沾着一起吃，它糅合了 Spicy Chicken McNuggets 的辛辣刺激，增添顺滑口感。这个新组合绝对让你欲罢不能。